Nyang lom. Ya. Meupeugah lôn. Kali laén tapeupanyang mantong. Lakée undang droe. Lakée undang droe. Ya. Nyang penting lé tanyoe tapeukong persatuan tanyoe lé. Ya. Tapeusaboh até tanyoe lé. Ya. Tanyoe energi ka full, ka sehat tuboh teuh. Ya. Nah, ya. Tanyoe nyoe ka sapeue kheun sapeue pakat, santet bahu, saling merendah diri, saling menghargai sesama tanyoe kan? Ya. Jadi, saling menguatkan ngon. Ya. Memberi dukungan keu ngon, bèk saling peuphèb-peuphèb lé. Insya Allah ka kong persatuan lé. Jelas. Siap. Ya, peugah lé Bang Sulaiman bunoe. Kan jeulaih geupeugah, jadi tinggai tapraktek. Teuduek nyoe, lôn pih hana leubeh daripada ureueng droeneuh. Santet bahu di cit mandum. Awak droe na ék lam tuboh lôn, na ék. Cuma awak droe jak bak lôn, bèk neuatô lôn, lôn jeuet kuatô droeneuh. Bèk watèe ka santet bahu, neuatô-atô lôn, gila bahu neuh. Peugah majlis droeneuh. Ya, baru-baru. Nyang beuna memang, ya. Siap, ya. Inoe deungon lagèe nyoe taduek kebersamaan, tapi nyoe peureulèe kebersamaan. Ya, ya. Karena ha mungkin tanyoe beuhe kana le. Ya. Ya. Ha, beuhe kana le. Teuga kana ramé. Teuga kana ramé. Ya. Ya. Sidroe hai dabu, lôn hai lôn nyan awak droeneuh. Ya. Nyan neujak baroesa meunyoe na awak droe, hai cit lôn peubuet. Ya. Justru na awak droeneuh keu seumangat lôn. Ya. Ka meunan? Ya. Jeulaih, eh? Jeulaih. Di lagèe nyan mantong, dari beberapa kali, lôn pih, lôn peugah balik. Lôn pulang doa bak Teungku Irwansyah. Cok doa bacut keu beureukat.